ハレークリシュナ、少しお待ちください。ラディカさん、もうすぐいらっしゃいます。Hare Krishna. ハレークリシュナ。 Hare Krishna. So I will chant immediately. はい、お願いします。Kunjabihari Jai Radha Madhava Kunjabihari Gopi Janavala Devara Gopi Janavala Devara Yashodhana Jana Praja Jana Ranjana Yashodhana Jana Praja Jana Ranjana Yamuna Tira Avanajari Yamuna Tira Avanajari Jarada Madhava Jabihari Jarada Madhava Jabihari Hare Krishna. はい、ハレークリシュナ。So today we are on chapter 29, text 30, canto 10. はい、今日は第10巻 Is it 29 right? 章。はい、30節です。Yes. It's very, very short. すごく短い。だけど、I have been reading about 10 verses back and forth. I will steal. OK。ラディカさんはね、ちょっと短いけど、まあ、そこから10節ぐらい読んでます。So
Let's read together each line. はい。Prishtam priyetaram iva pratibhashamanam. プレシタンプリエタラムイバプラティバシャマナン。Krishnam tadartha vinivartita sarvakamaha. クリシナムタットアルタベニバルティタサルバカマハ。Netre vimitrija rujita pahate svakinchit. ネトレビルジャヤルティトパハテスマキンチェ。Samrambha gadgada giro bhuvata nurukta. サムランバグガダガダギロブルバタヌラクタハ。Anybody else would like? はい。プレスタンプリエタラムイバパラティバサマサマナム。Preshtam priyetaram iva pratibhashamanam. クリシナムタットアルタビニバルティタサルバカマハ。Krishnam tadartha vinivartita sarvakamaha. ネットレビムルジャルディトパハテスマキンチット。Netre vimirijya rujita pahate svakinchit. サムランバガッドガッドガッドガダギロアブアブルバタヌラクタハ。Samrambha gadgada giro bruvanu bruvatanuraktaha. Let's go to what? Okay, Prishtam, プレシタン、 their beloved. 彼女たちの愛する人。Priya itaram, ブリヤイタラム、 just the opposite of beloved. 愛する人の正反対。 Eva, イワ、 as if. まるで何々のように。 Pratibhashamanam, プラティバーシャマーナム、 addressing them. 彼女たちに呼びかけて。 Krishnam, クリシュナム、 Lord Krishna. シュクリシュナ、 Tadartha, ダッタルタ、 for his sake. ご自分のために。 Vinivartita, ビニバルティタ、 desisted from. 何々をやめた。 Sarva, サルバ、 all. すべて。 Kamaha, ガーマハ、 their material desires. 彼女たちの物質的な望み。 Netre, ネートレ、 their eyes. 彼女たちの目。 Vimrja, ビムリジャー、 vipping 拭いて。 or wiping. Rujita, ウルリタ、 they're crying. 泣くこと。 Upahate, ウッパーハテ、 having stopped. やめて。 Sma, スマ、 then. それから。 Kinchit, キンチット、 something. 何か。 Samrambha, 動揺、サンランバ、動揺 with して。 agitation. 動揺して。 With agitation. 動揺して。 Gadgada, ガッドガダ、 choking up. 詰まらせて。 Giraha, キラーハ、 their voices. 彼女たちの声。 Abruvata, アブルバタ、 they spoke. 彼女たちは語った。 Anuraktaha, アヌラクタハ、 firmly attached. 強く執着して。
translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Although Krishna was their beloved, and although they had abandoned all their objects of desire for His sake, He had been speaking to them unfavorably. Nonetheless, they remained unflinching in their attachment to Him. Stopping their crying, they wiped their eyes, began to speak, their voices stammering with agitation. 翻訳です。クリシュナは最愛の人であり、クリシュナのために他のすべての望みとなる対象物を捨てたというのに、主は彼女たちに好意的でない話し方をなさった。それでも彼女たちはひるむことなく主に愛着し続けた。彼女たちは泣くのをやめ、目を拭って話し始めたが、動揺のあまり声を詰まらせていた。はい。Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. The gopis now replied to Sri Krishna, their voices choking up with anger caused by their intense love for him and their unwillingness to give him up. They would now allow him to reject them. 解説です。主への激しい愛と主を諦めたくない思いから湧き起こった怒りで、声を詰まらせながら、ゴーピーはシュリー・クリシュナに答えました。主が自分たちを拒むことを許さなかったのです。はい。Om Ajnana Timirandasya Gyanam Jana Shalakya Chakshumilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namustite Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Brindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Sri Sri Radha Govinda Sri Sri Radha Gopi Vallabha Sri Sri Radha Giridhari Gaur Giridhari Radhe Giridhari Sham Gaura Chandra Giridhari Sri Sri Nitai Gaura Sundar Nitai Gaura Chandra Sri Jagannath Baladev Subhadramai Sri Mahalakshmi Narasimhadev Mrihad Bridanga Transcendental Book Distribution Harinam Sangeetan Srila Prabhupada Guru Maharaj assembled devotees assembled gurus Ki Jai Tosi Bhakti Devi Ki Jai Vancha Kalpatrubhyascha Kripasindhubhyo Cha Patitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bless Srimate Lokanatha Swami Tinamine Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bless Srimate Bhaktivedanta Swami Tinamine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Sunyavadi Paschitereshtarane. So I would like to express a gratitude and thankfulness that I'm asked to be able to speak especially on such a beautiful part of Bhagavatam. ここのバガバタムの特にこの美しいその部分についてですね、私がこのようにそのお話をすることができたことに関して、感謝を申し上げます。And so it is, of course, we know it is the part of one of the most confidential natures of the Srimad Bhagavat. で、この部分っていうのは、シルワ・バガバタムの最もその内密なこと、秘密のことについて語っている。私たちはそれについて知っています。Srila Prabhupada, he recommended for even the intermediate devotees and for the beginners to not really yet contemplate on these subject matters. そしてシュラプラブパードはですね、この、クリシュナ式の運動を始められた人も、また中間の部分の人にあっても、この話を聞くっていうことについて認めていらっしゃいます。Because
I can think of one very good example. When musicians, they go to studio and they are rehearsing for recording. Sometimes the first take of the recording becomes the best. そして私はですね、例えばの話なんですけれども、音楽家がレコーディングをし始めた時には、とにかくレコードをする記録をするんですけれども、その時にはそのレコード、記録っていうものがもう本当に最高のものであるということを思いながら、時々はそれをレコードしているっていうか、記録しています。In material world, time is have a great role in influencing everything in this world. で、この物質世界では時間というものがすべてのものに対するその大きな影響力を持つ、そのルール、法律みたいなものです。In fact, it is described in Brahma Samhita that this world is governed by space, the sense of space and time. Those two things are governing this material universe. そしてこの物質宇宙っていうのはこの空間と時間によって支配されているということがブラハマサムヒタで実際に説明されているんです。So momentum, I don't know how it's explained momentum in Japanese language, but momentum is when something very wonderful happens and you have to nurture and keep cultivating that moment to not lose that very sacred or very to not lose the chance to not lose the sight of that moment of when some wonderful things can happen. そしてこの中でですね、その瞬間みたいな力の働き方っていうものがあるんですけれども、私たちがこの物質世界の中で何か素晴らしいものを見たり、自分がそれを育てていって自分のものにすると、いろいろな素晴らしいものがあるんですけれども、それが例えば聖なるものであるとか、そしてまた私たちがそういうものを見たり聞いたりするときに、そのチャンスが出てこないとか、そういうチャンスを逃すときがもう大変、なんていうか、その瞬間とかその時間に左右されていて、大変だけどそれはとても重要なことです。You know, even if you examine the conversation between the gopis and Krishna before they get to the point when they actually experience the rasa dance, there is a very advanced, very simple but a very advanced dialogue filled with some kind of form of sarcasm, even I would say, between Krishna and the gopis. で、ゴピーたちとクリシナのその会話について、まずは、ラサーダンスについて語られたんですけれども、とにかくもう非常に高められた意識なんですけれども、それは、とても簡単ですけれども、その会話からいろいろとわかるんですが、その会話の中には何か秘密みたいなものも入っています。Like for example, they comparing in this dialogue, they comparing Krishna to the Supreme Personality of Godhead, Lord Vishnu, who carries Mother Lakshmi on his chest as a golden line. で、例えばですね、そのクリスナが思考人格心に例えられているとき、その時にはそのクリスナはビシュヌに例えられていて、で、そのビシュヌはラクシュミを自分の胸にこう持っている。それは金色の黄金の線としてラクシュミをいつも運んでいます。You're the Supreme Personality of Godhead, so you're omniscient, you the Supreme Control. So for you, it's very easy to take care of us simple girls of Braja.
で、思考人格心は全能であられますから、ブラジャーの人たちの世話をするっていうのは、そんなに難しいことではなくて、とても簡単なことです。Do not abandon us. そこには、限界がないんです。There is a really interesting verse in Krishna Sandarbha, and I have not prepared constructively. I just this morning I opened a book. Sometimes amazing things happen when you just open a book and you read the first verse. But in this verse particularly,ですね、in this verse excuse me? はい。クリシュナ・サンダルバーについて、いろいろ、書いてあるっていうか、私はそこについて、クリシュナについて書いてあるんですけれども、今ちょっと開けたところで、まだ準備がちゃんと整っていないんですけれども、この説は特に。Krishna says in this verse that he is described as in words Svarga, Pavarga, Vishrama. Svarga, Vaparga, Vishrama. で、この説の中でクリシュナは、スバルババガバババルガビシュ、ビスバルガ Vishrama. ビビシャバ Which と言われ means ている。that he does not give to his devotees elevation to higher realms in this world. で、そこで、その意味っていうのは、クリシュナはディボーティーに、最高の、highest, what did you say? You know, Chaitanya Mangala Mataji, you did something with your phone, and I think that right now when you translate, the microphone is covered by something. Oh, It's not as clear as before. is that clear? Yeah, now completely microphone is, we cannot hear it. So I can don't you know look? where is the microphone is. I Yeah, will now look it's at the better. computer. Now it's better. Now it's Okay. better. Yeah, I will close to my computer. That's better, I suppose. Okay? Yeah. は Yeah, い。this is better. は Yes. い。クリスナ doesn't give devotee. He does not give devotee opportunity to elevate themselves to higher material planets. He does not give opportunity for them to go to heaven, or he blocks that opportunity for us to gain a higher material qualifications. そして、クリスナはですね、ディボーティに対して、その物質的に高い場所とか、高いポジションみたいなものですね。それはあくまでも物質的なものですから、高級惑星とか、天界の惑星とか、非常に高い地位になる。そのようなものをディボーティに与えてくださることはありません。Or impersonal liberation. He does not allow us to contemplate on impersonal liberation. そして、また、一時的な解放ですね。そして、非人格的な解放というものは、決して大丈夫ではない。And the reason is because if we would get residence in higher material planets, that would make us uninterested in spiritual life. もう、むしろですね、その理由というものは、物質的に高いその天界みたいなその惑星に住むというのではなくて、クリシュナは私たちに精神的な生活を目指してほしいと願っていらっしゃいます。And he also doesn't allow us to, or he removes the opportunity for us to involve in ourselves in impersonal meditation. そしてまた私たちが非人格的な瞑想の中に入る、そのような機会をお与えになることをクリシュナは許してくださいません。Or impersonal liberation. あるいは非人格的な解放です。
because they would take us away from the sphere of loving devotional service. そして、それは、私たちが、献身奉仕をするという、それを取ってしまうからです。And therefore he gives us the inferior benedictions to stay in the inconvenience of this particular middle level of material energy. So we can feel always anxious and uncomfortable to enjoy this world. And we can have more opportunity to focus on spiritual practice and spiritual life, spiritual development. また、私たちに対してですね、この物質エネルギーによってその恩恵を受ける。それはあまり程度の高いものではないんですけれども、またこの物質世界を楽しむようなそういった機会をクリシュナは与えることはあまり望んでいませんけれども、私たちが精神的にまあ、高くする。それを望んでいらっしゃるからです。So we are actually, there's another very wonderful thing I recently heard, that there are different stages of maturity in spiritual development of living entity. そして実際に私、最近聞いたんですけれども、ちょっと面白いと思ってるんですけれども、いろいろなそのステージがあるんですね。私たちがずっと高められるに関して、私たちの成熟の度合いがいろいろ異なっている話を聞きました。When one blames others for some kind of inconvenience in his or in the situation where he resides, then that person has a long ways to go in a spiritual progress. そして誰かが自分が不都合だからって自分ちょっとあんまり良くないからっていうことで他の人を非難したとすれば、その非難した人のその精神的な生活のゴールに達する時間っていうその時間がすごく長くかかってしまうことになります。When one blames oneself for the inconveniences or different forms of bad situations around him, then he still has some ways to go, but he's in better situation in his consciousness. で、例えば誰かを、許さないとか何か不都合のために許してあげることができない、その自分を許すこともできない、そのようなことであれば、それもまたすごく時間が長くかかってしまうようなことになります。And when one accepts the situation being perfect in all situations, when he feels that just everything is perfect from moment to moment, day to day, then he arrived at the ideal place for his spiritual practice. そして精神的な修練をやりながら、で毎日完全に自分が感じるものとかいろいろなものをですね、毎瞬間毎瞬間、そして毎日毎日、これはもう完全なんだというふうに思っていれば、精神的な生活を送る上で、その自分の悟りっていうものが目覚めてきます。Lakshmi Sahasrata Sambrahma Sevyamanam, Brahma Samhita, that verse describes that Krishna is being worshipped by unlimited amount of Lakshmis and Gopis in Goloka Vrindavan. で、今言ったことはですね、ブラマサムヒタに言われていることですが、クリシュナっていうのはゴーロカ・ブリンダーバンでもって、無限のラクシミ、ゴーピーたちに、もうその数は無数です。そのゴーピーたちによって礼拝されていると書いてあります。And so it is described by Jiva Goswami that in Goloka, in all the gopis in Vrindavan, the Asta Sakis and Asta Manjaris,
and also other gopis of Vrindavan, they are actually the Lakshmis coming from Goloka Vrindavan to assist Krishna's pastimes in this world. そして、そのゴピーたち、ブリンダーバンのゴピーたち、サーキーとかマンジャリとか、それからその他の、もう本当にブリンダーバンのゴピーたちで、ラクシミも合わせて、この世界にクリシュナが来られた時には、そのゴピーたちもクリシュナを助けるために、来ていると言われています。So these very elevated souls, very advanced expansions of the Supreme Lord, when they have their exchanges with Krishna in Vrindavan, those exchanges they are not philosophical exchanges. They are not exchanges which would demonstrate some kind of learning or some kind of a process of a self-pride in any kind of skill retaining to the material world. そして、ここでそのクリシュナとゴピーたちが交わしている、その会話の中とか、それからその交際の中で、交わされているということは、哲学的ではなくて、何かの学問の言葉、それからそのプライドに関すること、そのようなことではないっていうかね、はい、と思います。But instead, these exchanges are filled with transcendental dynamics of emotion. その代わりにその交換というものはそのエクステンション、関わりの中のその強弱という超越的な強弱というものを表しています。They have a desire. They have a great desire. Heart is filled with great desire to possess Krishna, to be with Krishna, to embrace themselves in the energy of Krishna. で、彼女たちはその欲望を持ってるんですけれども、心の中ではクリシュナを所有したい、クリシュナ一緒にいたい、でクリシュナを抱きしめたいとか、そのような欲望を持っています。This pure desire, kama devaya dhimahi, klim krishnaya govindaya gopijana vallabhaya swaha. We have opportunity to understand, to come near to understand the pure desire to possess Krishna, to love Krishna. そしてその彼女たちが持っているものは純粋な欲望であって、その私は近くにいるとか、そのような機会があり、またそのクリシュナと一緒にいて、そしてクリシュナと共に自分がクリシュナを所有したい、そのような機会があります。Their eyes are filled with tears of emotion, which are emotional tears. そして、彼女たちの目は涙でもういっぱいになってますけれども、その涙は感情的な涙です。Gadgada, they are choking, their voices are choked. They're not comfortable to be literal, to speak freely to Krishna. そしてまたその彼女たちのその声はもう詰まっているんですけれども、彼女たちはもう自由に今はクリシュナと話ができない状態になっています。And despite of the fact that they feel this, actually they feel so ecstatic, because even though it seemed to be painful, in their hearts they feel they are filled with loving emotion, and they affirm. They experiencing the anurakta. They firmly attached to Krishna. There's no any kind of turbulence which would take them away from embrace of the feet of Lord Krishna. そして
これ、彼女たちが考えているのは、恍惚的なことでありますけれども、それを感じているんですけれども、それは彼女たちが今、苦しんでいるように見えるんですね。この今、クリシュナにそのように言われて。で、心は、しかし、心は愛で満たされていて、そして、で、それはもうクリシュナに対して本当にもう執着をしている。それを表しています。So again, why we have to be careful to when we allow our heart to enter, come closer to the pastime of such pastimes of Krishna and the gopis and Srimati Radhika, we should seriously consider that we of course, by the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, we always have chance to a new opportunity every day to embrace this knowledge, this experience. But simultaneously also, we should really practice to understand all the science and understanding of transcendence, technical, to understand the technology of spiritual life before we come near these areas where we contemplating, real pure devotional service in its height, of someone who experiences just simply love of Godhead, like the gopis did, which is described also, which is translated in Sanskrit, prematura bhakti, the highest bhakti of devotional service. で、私たちは常に私たち心をですね、内的に、クリシュナとゴーピーたちのこのパスタイム、遊戯を考えるときには、私たちいつもそのシーチャータネ・マハプラブがそれはくださった慈悲であって、それでその知識を私たちが持つことができるようにしてくださったということも考えていなければいけないんですが、同時にまた私たちはその理解のために、その理解のための科学とか技術、それは最新生活のためのそういう修練もまたしなければいけませんし、そこのところに、ずっと近くに来ると考えている本当に純粋な献身奉仕っていうんですかね、それを誰かが純粋な献身奉仕を経験する、そのことによってゴーピーが味わったプレマプレマPrematura. プレマプラバク Prematura. プレマプーラ T. Prematura. プーラね、プレマ Yes. トゥーラバクティっていうものを理解に至ることができると思います。You know, before we actually can think of, try to understand these pastimes between Radha and Krishna and Gopis of Vrindavan, and entertain the idea of rasa dance, it's maybe good to understand the position of the living entities in terms of understanding what is Purusha, what is Prakriti. The enjoyer of this material world is only one, and that's Purusha, that's Krishna. で、前に実際に考えて、このブリンダーバンにおけるクリシュナとそのゴピーたちのパスタイムを考えて、実際にそのラーサーダンスに入ったということも考えてみて、で、その時にプルシャとプラクリティっていうのがありますけれども、プルシャっていうのは、この物質界におけるプルシャ、その楽しむ人、それがプルシャの物質世界を楽しむ人、それはたった一人であるということです。Krishna is the controller. He is Purusha. He is the enjoyer. And we are Prakriti. We are female. We are enjoyed by Purusha.
そして、クリシュナが支配する人、で楽しむ人、でプルシャですね、プルシャ男性。で、プラクリティ、私たちはその楽しまれる者たち、女性ということになります。The only technology which get us closer to the actual experience of us to experience us to be Prakriti is humility. そして、唯一の、技術っていうか、やり方っていうものは、本当にその私たちのプラクリティになるため、その技術は謙虚であることです。With any kind of Purusha Bhav, with any kind of degree of controlling mentality, will remove from us the ability to actually really absorb ourselves in such pastimes between Radha and Krishna and the gopis. で、私たちは、いろいろな精神的にもってですね、コントロールするっていうか、それをしなきゃいけないと思うんですけれども、実際には、あの、プルシャっていうか、ラーダとクリシュナの、そのヴィンダーバンのいろいろなものっていうか、それを、考えるっていうか、それはちょっとなんていうのかな。The gopis, they come from the most elevated platforms of spiritual existence. They come from Goloka Vrindavan, from Vaikuntha Lokas, they the Lakshmis, they're residing near Narayan. ゴピーたちはもう精神的な生活においては、もう本当にもう最高の位置にいるんであって、例えばバイクンタのいつもナーラヤのそばにいるラクシミよりもずっと上のくらいに立っています。And they also, the gopis, they also incarnate or appear in pastimes of Navadvip pastimes with Chaitanya Mahaprabhu and with the Panchatattva. And in those pastimes, the intimate inhabitants of Vrindavan, they take a form, swarups, which are assisting Chaitanya Mahaprabhu's pastimes. で、ゴピーたちはいつも化身をするっていうか、物質界に来るときには化身して、そしてナバドビーパーのチャイタニャマハ、マハプラブの場合も同じであって、そのゴピーたちはパンチャタトバとして現れて、そしてそのブリンダーバンの住民たちも自分自身たちがですね、そこでいろいろなチャイタニャ・マハプラブが降誕なさった時も化身して、いろいろなその場所に、クリシュナと一緒に、マハプラブとしてのクリシュナと一緒にやってきました。Like the six Goswamis of Vrindavan. ちょうど6人の、ヴィンダーバの6人のゴスワイたちと同じです。And we can see how learned, how magnanimous in their spiritual, elevation those personalities were. 皆さんご存知だと思うんですけれども、この6人のゴースワイたちは、精神的なことについて、どんなにその学問が素晴らしかったかということは分かっていることです。But in those pastimes, when these greatly advanced souls, like the gopis of Vrindavan, when they engaging in the conversation with Krishna, when they are going through preparation before the rasa dance, those conversations are only filled with the richness of pure devotional service, pure bhakti. で、この、パスタイム、ゴピーたちとクリシュナのパスタイムっていうのは、ブリンダーバンですね。それはクリシュナとゴピーたちがいろいろと会話を交わしたことによって、で、本当にその準備をしている、ここは段階であって、そしてまた、いろいろと
会話を交わしているっていうことはもう本当にその豊かな純粋なバクティを表しています。The gopis, they were really great artists to inspire Krishna, to make him feel so much of pleasure and happiness. ゴピたちはクリシュナを本当に幸せにして喜ばせる、そのような技術に関してはもう本当にもう長けて、上手です。So they were lovingly playful with him. ですから彼女たちはもう本当に愛して、そして、時々は、ふざけたりするようなこともあります。So they try to just do anything possible to use any kind of emotional instrumentation between a girl and a boy to make him feel excited. ですからもう彼女たちはもう何でもするわけですね。女の子と男の子があって、そしてその時にとても興奮するようなその感情を作り出すためには、彼女たちはどんなことでもすることができます。And when the girls they attach to boy, when the boy is seemingly rejecting them, 例えばその女性がですね、男性に対して、ちょっとこう仕掛けるようなことをしたときに、その男性の方は、少年たちの方はですね、拒否しているかのように見せます。it is only increasing the desire of the girls to come near to have that boy as their beloved. で、このようなことは、その少女が持っている、女の子たちが持っている、自分に対する気持ちっていうものをもっとこう近くにさせるために高める。そのためにはもう本当に唯一の素晴らしい方法であると言えます。And this is actually one of the most powerful remedies to to a sickness which comes with the material world. When we get disappointed, we get stressed out from the different experiences of the material world. We get brokenhearted. We experiencing so many negative, influences of the material energy. そして、このようにするということはですね、本当に最も素晴らしい、治療法というか、物質的な病気がある時にもそうだと思いますけれども、素晴らしい治療法になります。精神的なものなんですけれども、例えばもうがっかりしたりとか、もう苦しみとかストレスがいっぱいあるような時には、そしてまたその感情というものも非常にもう否定的になるんですけれども、これは物質的なそのエネルギーを、エネルギーですね。それを高めることになります。So even when we get a little glimpse, when we come near to experience or to contemplate on such selfless pastimes between the most intimate devotees of Krishna and Krishna himself, then we feel that those anxieties and the uncertainty which comes with the material world becomes very much diminished. そしてその時に例えばちらっとこう見るとか自別する、それによって経験することがあるかもしれませんけれども、その時に自分がないっていうかね、自身の気持ちがない、そのような気持ちでもってだんだんと近くになって、そしてクリシュナ自身と近くに行くんですけれども、それでもいろいろどうなんだろうかという不安があるかもしれませんけれども、この物質界ではその不安というものが少しずつその一別によって少なくなっていきます。That's why Krishna does not really, he tried to block any kind of opportunity for us to make material progress,
to get some kind of further material qualifications to get comfortable in material world. He tried to, if he have any kind of recognition to any soul or jiva, if he gives any attention to jiva, then he always will make sure that that jiva will not make much material progress. で、本当にこれは、例えば精神的なことに対して、発達したいと思っている時には、クリシュナは本当にそのジーバが持っているその望みっていうのを、叶えようとするんです。そしてまた物質的なものでジーバが欲しいと思って、そのクリシュナに対して注目する時っていうか、そのような時も同じようになさいますけれども、だけどやっぱり物質的なことに関してはそこまで強くクリシュナはしてはくださいません。So, we can think that, the situation where we are at is not really ideal. And we may know how to improve the situation in the material world or whatever, where we are right now, within time, place, and circumstances, and the situations we have as a devotees in this temple. We may even know how to improve it, but we can't, because there are certain things, certain affixed qualities which don't allow us to push things forward. We feel despondent, like we feel like exhausted. And Kavichandra Maharaj, he sent me some kind of note. And I was after you translate what I just said, I will say what the note was saying. そして例えばこの物質世界でもって、もう少し良くなろうとか、そういうことを知ってる人はいると思いますし、また私たちがどうやって良くなるかということは、時間空間場所とかいろいろなものによるんですけれども、それでもできないものがある。で、それできないけど、執着しているものがある。で、もうできないがために自分の心も疲れ果ててしまうことがあるかもしれないんですけれども、カルチャーのマハラジがラディカさんに時々なんかこう手紙ノートですね、注意書きみたいなものを送るって、そして私はマハラジがくれた注意書きっていうものを自分で理解しようとしています。That note said, if you feel that you lost everything, そして、注意書きで言われているものは何か感じるのであれば、それに対してのすべてを聞いてください。You should feel yourself or imagine yourself being a tree. あなたが木であるというふうに思ってみてください。In the winter time. それ冬の季節のですね。When all your leaves have been lost by the influence of the season. それは季節の影響を受けて、すべての葉っぱが落ちています。But don't feel bad, because in a spring and later in the summer, all the leaves will come with a brand new image. そしてだけどそこでがっかりすることなく、春がやってくればまた、新しい芽がもう全部出てくる。それを考えてください。So when there are difficult things going on in the material world, the material world is composed of difficult things. そして物質世界っていうものはもう本当にもうやりにくいこと、難しいこと、そういうもので構成されています。We can always focus on spiritual development, personal spiritual development. ですから私たちは自分の精神的な発達っていうものに集中させなければいけません。If we want, to find the right determination, そして私たちが本当にもう
正しい決心っていう、それを見つけることができれば、focus, to find focus on, our eagerness to, to do some things, then we can always focus that energy, that determination, that resoluteness, that focus into our personal spiritual practice. そして自分のその精神的な発達のために、自分が何を見つけるかということにまず集中して、そしてそれで何をするかっていう、そのことに自分のそのエネルギーをかけるっていうかしてみてください。Because when you open Srila Prabhupada's books, practically anywhere, if you have a little bit of taste for the atmosphere of this movement, Srila Prabhupada's ISKCON movement, and you have a little bit of taste for reading Srila Prabhupada's books, but anytime you open Srila Prabhupada's books, you have opportunity to be taken away from those complications of the material world. そして、シュラ・プラプパーダの本を、その本、プリントされたものをね、ちょっと開けてみると、そうすると、この運動の味わいっていうものが、どのページを開けてみても感じることができます。ですから、シュラ・プラプパーダの本を、開けると、いつも私たちが感じるプラプパーダの気持ちがわかると思います。It is actually really important that we know that we are situated properly in our determination. ですから私たちは本当に私たちのその決心の中でどういうふうにして自分がその立場にいるのか、それを知るということは大切です。In our case, we can consider the proper situation that we are keeping our vows of chanting 16 rounds a day, in reading Srila Prabhupada's books, performing voluntary devotional service, some kind of voluntary devotional service every day. We have a plan in front of us to improve our spiritual practice also. This is a good situation for us. Focus. We can translate that to be being ideally situated and ready to make further spiritual progress. そして、私たちが、そのようなケースっていうかね、いろいろとやっていて、正しくそれを理解していくと、そのうちに16週唱えるっていうことが、プラッパーダの本を読んでわかるし、また、自ら進んで献身奉仕をして、で毎日献身奉仕をするっていうことによって、私たちのその精神的な生活が高められていって、それは良い状況にあって、言葉で言えば理想的な状況になると言えます。Srila Prabhupada said that if someone just touches the book, he gets benefited or his spiritual life starts. It's true. Anywhere you read, just even one verse, it is immediately effective. It immediately causes some kind of degree of transformation in any jiva, any soul. そして、シュリ・プラブパーダは、このシュリ・プラパーダの本ですね、それを、ただ触っただけでも何か恩恵があると。精神的な生活において恩恵があり、本当に一冊でも、プラパーダの本の一冊にでも触れたり、聞いたりすると、そうすると何か変化するっていうのが、自分の中に変化するっていうのを感じると、そのようにおっしゃっています。I took 2 Bhagavad Gitas with me last night. I went on Sankirtan really late, so I just took 2 Bhagavad Gitas and 10 small books or 15 small books to go to Akihabara. And
I stopped. I had to, I decided that I will just try for 10 minutes distributing in Funaburi, which I find usually very difficult to distribute in Funaburi. 私はですね、2冊のバガバットギーターと小さな本10冊を持って秋葉原に行こうと思ってたんですけれども、その時ちょっと止めて、船堀でちょっとその本配りをやろうと思って、船堀という場所は本当にその本配りをするのがとても難しい場所です。And there was no people there, and I was like thinking, about the idea, if you surrender, you have to surrender. And if I know past times of my friends, book distributors, they would, be in very inconvenient place, but they would just surrender to that place. And suddenly Krishna makes things happen. He will start bringing people from left and right somehow or other. So I was thinking myself, let's surrender a little bit and see what happens. で、そこは誰もいないんですけれども、私はクリシュナに、身を委ねて、でも服従して、そして、本配りのパスタイムというものをしたんですけれども、その時ですね、その状況が変わるっていうことがあって、それはクリシュナがしてくださるんだと思うんですけれども、そのやりたいということに対して、良い状況が起こることがあります。And now it's after the season of holiday season, which means people already spent a lot of their money, and they went through a lot of celebration and a lot of holiday, and traveling perhaps to their families and spending money for gifts and presents and for celebrations and stuff. So everybody, and then suddenly everybody has to face reality of coming back to work again. That's the period right now, which people don't want to look at your face even. If you try on the street, 6 p.m. or 7 p.m., you're standing in Funaburi Station, people coming back, it's very windy and cold. They don't want to look at even in your face. で、今は、ホリデーシーズンが終わって、皆さんお金を使ってしまって、で、いろんなお祝いもする。お祝いすると、お金も使うし、それからギフトをみんなに贈り物をあげたりすると、またお金を使って、で、その後ですね、自分にお金がないというその状況を悟って、これから働かなきゃいけないなと。そういう状況になっている時なんですけれども、例えば午後6時、7時にそこに立っていると、寒くて、大変だということも感じます。So part of me was feeling like them. I don't want to be here. This is terrible, Like, I don't want to see your face, look at me like, you don't want to meet me. Part of me felt that. And part of me was thinking, I would like to distribute a couple of I took the 2 Gitas with me. I would like to distribute them. This would feel good if I can distribute them. And just at the moment when I thought that, suddenly this young kid came, a young man, he was visiting his girlfriend in Funaburi from Chiba. で、私としてはそのように感じていたので、そのように感じながら本配りをしていて、バガワディギーターを 2冊持っていてですね、そして、それが、良いか悪いかなんですけれども、いたときに千葉から若いそのカップルですね、男性が来て、女の子と一緒に。And he was very intrigued. He was like open, with clear eye contact, open eyes, and eager to have conversation with me. Even though he was hurrying for a train, he stopped and he was very attentive, and he took a couple of my CDs and he took the Bhagavad Gita, and I had a little bit of time to explain to him that the Gita played a role in inspiration for a lot of people, that it's the main spiritual text of ancient India. I have opportunity to give him a little bit of introduction to it, and he was glad. He was really happy to take the book, and he was amazed that he's getting it only for 2,000 yen. He gave me 2,000 yen for the CDs.
And so I had felt like, why Krishna make this arrangement? In middle of this darkness, there's no light. People are running, covering their faces with, because it was quite windy yesterday and cold. And Krishna brought a customer from, he made it was arranged from way before. I always have the faith that Krishna, when you take any of these books out, they already have their addresses on them. And it felt very good to me that a good person like that get the Bhagavad Gita. And it made all the reason for me to stand there in that cold weather and very impractical situation to do that in middle of evening when there's cold. But that person gets the Bhagavad Gita. That person can start his spiritual life. And that's the meaning for us. We are ISKCON devotees, we revolutionaries. We want to initiate this start. We want to create opportunities for these jivas, for these souls, to also can come and read the verses of the Bhagavatam where the gopis are preparing themselves to dance with Krishna in rasa dance. This is very long. Sorry. で、そこに来たんですけれども、そこでですね、若いカップルが来た人がいて、で、彼の、本を進めて、その船堀にいる人たちはもう本当に電車にそれで走ってるし、そういう状況ではないんですけれども、バガウトギターを取ってくれて、私 CD もあげました。で、その時にちょっと会話をしたいかなと、お話をしたいかなと思って、バガウトギターのどういうふうに教えてもらうっていうか、バガウトギターに書いてあることを少し教えたんですけれども、彼はとても嬉しそうにその2000円でそのバガウトギターと CD は安いって言って、取ってくれた。で、そのことはクリシュナがアレンジしてくれたと思っています。で、そうでなければですね、もう昨日みたいにその寒いところで、本当にもう暗い場所でですね、それをクリシュナが人を送ってくれたんじゃないかと思うし、また本がそこで出ていけばですね、私もまたいろいろと言葉をかけて、で、バガバタギーターをもらってくれた人にも声かけていろいろちょっとだけ話をするし、そうすると精神的生活について、少しその話を始めるということは、彼についてはその精神生活が始まったのではないかなと思うと、私も本当になんかその人が、少し変えられるじゃないけれども、始まったのではないかと思います。で、あとちょっとあるんですけれども、なんか自分でちょっとメモ取ったけれど、何か自分で書いてあるか分からなくなる。すいません。And then I was wondering what's going to happen with the second Gita. When I was on a train to Akihabara, I was thinking, who's going to get the other book? And actually, the whole experience in evening in Akihabara was very nice. There's a lot of young people. They took many small books was distributed, and one man came who was also a very nice person. He gave a very nice donation, so I wanted to give him the Gita and small book. And he didn't want the Gita. And he said, okay, I will just take the small book. Even though he was interested in music and in art, and I was explaining to him that it was really one of the favorite books of George Harrison, and he was saying, no, I would like to just take the small book. Krishna has a plan. Even though the person has enough money to give for donation to pay for 2 Bhagavad Gitas, he doesn't want the Gita. He takes a small book. It's a Krishna's plan. And then I met a kid who was a student of philosophy, and he was very eager to, he was actually really intrigued, and he was looking for the Bhagavad Gita.
And he got the Gita, the second Gita from me yesterday. So I have complete faith that Krishna made these arrangements and that he's with us, that Mahaprabhu is with us on every step, and he is helping us. He is conducting our step-to-step approach to our spiritual life. で、それからその2冊目のギータを持ってですね、秋葉原に行って、で、男性が、まあ、近づいてた、ラビダさんが近づいたのかわかんないんですけれども、男性が来て、そしてまあ、ドネーションをくれたんですね。そして私はそのギーターと小さな本をあげたんですけれども、そのドネーションしてくれた人はですね、ギーター欲しくない。小さい本でいいからって、小さな方の本だけでいいよって言ったんですね。そしてまた彼とは音楽のこととか芸術のこととかいろいろ話をしながら、で、まあ、ジョージ・ハリスンのこの本はとかも言ったんですけれども、彼はこの小さな本の方が欲しいと言って、で、バガバティギーターのその2冊分のそのドネーションもしてくれたんですけれども、ギーターはいらないと最後までずっとおっしゃってたんですけれども、それもクリシュナのアレンジではないかと思います。で、それからですね、哲学を学んでいる学生が来て、そして、まあ、ギーターの本を探していたという、彼が来て、で、まあ、2冊目の本をですね、彼は、まあ、取ってくれて、で、まあそういうことが起こったわけですから、最初の人がギーターは受け取らなかったけれども、2番目の人が来てちゃんとギーターを受け取ってくれた。このようなことが起こるっていうのも、クリシュナの取り計らいである、ハープラブが私たちディボーティに対してですね、一歩一歩その近づくことができるように、精神的な生活に近づくことができるようなアレンジではないかと思います。There's one more thing happened yesterday. There was one girl who came, a young girl with a head which had some kind of a symbol for punk rock music. You know, one of like some, look like a very interesting person who, who is creative and who is a little bit of in challenging the society standards, So I stopped her and we had a nice conversation about music and art, and she took from me CDs, and she gave also a very nice donation. And I wanted to give her Bhagavad Gita, and suddenly this guy come, and he had on his phone. So he wrote on his phone. He probably had to look at me. He was looking at me for a little while, but he has something written in a sense of this person is some kind of cheater who wants wanted to take your money, something like that. Just some kind of envious person. We have a couple of people in Akihabara, and unfortunately he came right in the middle of that conversation. He showed her on an iPhone some kind of compromising message to her, and she didn't took the book. So that's also Krishna's arrangement, She took the CDs and somehow Krishna didn't allow her to get that book. Or perhaps I have been offensive on the street somewhere before and my own impurity caused a reaction of that person to not getting the book because I produced an unfavorable entity. Perhaps it may have been like that too. We never know, how we always have to be very careful, actually, dealing with people on the street, dealing with the devotees, dealing with everyone. So we don't disturb anybody's spiritual opportunity. I'm sorry, these sentences are very long. You can't just. で、もう一つお話がありますけれども、若い女性がやってきて、髪がパンクみたいな人だったんですね。で、彼女はとても面白い人で、例えば社会のなんていうんですかね、社会制度とかそういうものに対して、ちょっと違和感を持っているような人で、彼女を止めてですね、そして彼女ともやっぱり同じように、
音楽とかアートとか、そのような話をして、で、彼女は CD を、取ってくれて、それで寄付をくれたんですね。で、バガバットギーターもあげようとしていましたけれども、そこにその男性がやってきて私を見て、なんかこの人はね、もう、詐欺師だよみたいなようなことを言って、それでそのお金を取るんだよって言って、なんか iPhone みたいなものを見せて、で、なんか、結局、その本を取ってくれなかったんですね。だけど、CD は、ちゃんと、もらってくれて。で、もしかしたら私が何か、良くないことと不浄なことをしたために、侮辱をしたからこのようになっているかもしれないのかなと私はそう思って、で、本を取らないという人は、好意的ではない人なのかもしれませんけれども、彼はとにかくそういう人が、にいるとか、いるので、気をつけたいと思っています。So Krishna gives us, he make arrangement for us to have opportunity for, many dynamic things. Good things happen, bad things happen. And it should makes us more eager to feel the challenge to continue our spiritual practice and feel excited, that perhaps we are in war with Maya. Perhaps we are put in difficult situations sometimes, so we are tested. Our spiritual determination is being tested. But we can take it all with humility as a mercy and the greatest perfect arrangement for us to cultivate our spiritual life and be appreciative and grateful to all of us, to each other, for association, for help, for support. And we should support other devotees, be careful with other devotees, make sure that we give good feeling to everyone. There's not many of us, and we are very important tools, instruments to Krishna. Because without us, no one else will get the opportunity to read the 10th canto. そして、クリシュナはいろいろなアレンジをして、くださいます。それは良いこともあれば悪いこともあって。で、それが、クリシュナが私たちにしてくださる、力、エネルギーのダイナミックさであると思います。で、それは私たちがもっと一生懸命に心がそのダイナミックさに、ゴビたちにね、影響を受けたように、精神的な生活っていうか、それをもう続けられるために、私たちはマーヤとの戦争の中でいるわけなんですけれども、その時にはいつも困難が与えられてテストされるんですけれども、その中で一番大切なことは私たちは自分たちが謙虚であること、そして慈悲があるっていうこと、それはクリシュナの慈悲だと思いますが、慈悲があること、そのようなことを合わせて完全にアレンジされて、で、私たちがそのことに対して、クリシュナが私たちに与えられるダイナミックさに対して、とても感謝して、そして交際して、で、ディボーティーと交際して、お互いに助け合うというか、それでもって、また、良い感情ですね。すべての人にというわけにはいかないと思いますけれども、できるだけ、良い感情を多くの人に与えて、与えることっていうか、それも考えて、で、私たちは道具であるクリシュナが私たちを使って、使われるクリシュナの私たちは道具であるわけですから、私たちがここにいなければ、このサンキルタンってね、配る人がいなければ、この仏館にあるこのようなことを誰も知ることはできないと思っています。But I can, with full conviction, I can say at the end of the class that unless we feel loving devotion and attraction to the family of devotees, they are
they are here right now with us, available to us for association. Unless we feel loving affection for them, we cannot expect to understand anything concerned about the loving exchange between Radha and Krishna, and between Krishna and the gopis. It's impossible. It would be absolutely impossible. And if we don't feel that loving affection to the body or to the family of my own devotees, if we don't feel that affection and love, then we need to understand that we have a great body of work in front of us, and that we have to remedy many things in our own heart, and maybe even help in many different ways to help others and help other situations to create a platform where we feel that we can, practice this loving affection and make an attempt to engage in pure devotional service. それで、私たちがここでですね、わからなければいけないということは、ディボーティーを愛して、またその魅力を感じて、そのようなことによって、その家族として交際していく。そういうものの中で、その愛情がなければ、私たちは何もすることはできない。何も、関心を持たないわけですから、何もすることはできなくて、で、またラダとクリシュナ、ゴピーたちの、この関係っていうものも理解できないのではないかなと思っています。ですから私たちは本当に愛の感情がなければ、体に対するいろいろな理解もなければ、私たちは今心の中にたくさん病気を持ってるし、体にも病気がありますけれども、その処方箋っていうか、その処方箋っていうものは愛でもって処方することができる。で、その多くの方法がありますけれども、私たちはこの愛情における水準というものを作ることによって、精神的に向上できると思っています。So I would like to stop right now and ask anybody has any realization or any comments, any further improvements for fill out different if certain things need to be said that I didn't said, please feel free. We don't have so much time. It's actually it's in 5 minutes before 8, but if you have any comments, please. なんかコメントとか質問とかね、私が言わなくて、不足していること、そういうことに気づかれた方がいれば、どうぞここでおっしゃってください。もう5分しかありません。Hare Krishna, Prabhuji, this is Sudhamadas. Please accept humble obeisance of Lord Srila Prabhupada. Prabhuji, wonderful experience, your realization from the books and from the devotional life. But I really felt very, very encouraged, inspired by the last statement, statement you made that if we want the Krishna Prema, the Krishna's love, we have to love our devotees who are around us. That is also by Krishna's arrangement. And no matter we may have some deficiencies, but our goal of improvement is very clear, that we have to redevelop our relationships and exchange that feeling among our devotees in Japan or in our temple, wherever the devotees are here. That's the first and the foremost step, I feel, and it was so encouraging, and I will really work on it, Prabhuji. Thank you very much. Thank you, Sunam. This is, it is, I think that we all know, all devotees know this. And if we can continue to speak about this together, that we need to remedy so many things, together.
find ways to come together again as a family. And somehow, it's for devotees not so difficult, actually. The arguments they can be neutralized very quickly. And we all have the power of chanting so many years, and we have a lot of power to love the devotees. And I think that everybody carries eagerness in the heart to love the devotees in the temple. It feels good to do service with devotees. It feels good to be in the middle of your time. It feels good to feel when you sit with somebody in class, Thank you, Prabhuji. Thank you. Hare あり Krishna. がとうございました。いろいろ素晴らしい話をしていただいてありがとうございます。Thank you. Hare Krishna. はい。 Hare Krishna. Hare Krishna. Now LINE からアナンタさんが、なんかバヌスワミが、火曜日なら夜クラスできるということなんですけど、アナンタさん、これ、毎週火曜日、バヌマハラジ OK っていう意味ですか？近くにいないのかな？ Maybe Ananta is not there. He's maybe working なん already. か火曜日 OK って来てたんだけど、アナンタさんから。まあ、明日の火曜日なのか。火曜日明日？ 月曜。 Anyway, そうです。 maybe Yeah, tomorrow evening. はい。tomorrow evening ね。はい。Okay. ライブの準備します、プラブジ。はい。お願いします。Then 7 maybe 時半 he から can ですか？ continue. He can 7時 continue every week, Tuesday evening. Okay. Yes. Not We will sure. do, Prabhuji. And Yeah. Ananta Prabhu, if you just inform straight, I'm not necessary to, complicate communication. You confirm Banu Maharaj, please immediately inform the group. Okay, お願いします。 Okay. So tomorrow evening, Bhanu Maharaj class from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. Got it, Prabhuji. OK、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ハリクリシナ。ハレクリシナ。 Thank you. Hare Krishna. ハレクリシナ。消えちゃった。ありがとうございました。ハレクリシナ。ハリクリシナマンタジ。